bagenzi asha mukurikirane murabe andi wa muhungu ari mwibohero sha ivyo n'ibintu vyaraye biguye mwibohero bariko begeranye isaha n'aka kanya bitashoboye guturagurika indani mwibohero harapfuye abantu bashika ku 8 abandi baracika amaboko abandi bacika amaguru mwe tuvugana abasha imodoka ziriko zisomba zitwara ibiziga abandi nabo batwara abagihema abandi barajanjaguritse mu mutwe kubera amaeka ivyo nivyaguruka bidatwitse gace kigwa ivyo twifotoye ahantu nyene dusanzwe dukinira umupira vyaguyeho ni muri base magaze y'amabombe yahiye gushika Iyo mubona nivyo vyaraye bitumye mu gisagara ca Bujumbura haraye ari ntibuca amabombe atandukanye niyo yaraye araturika mu gisagara ca Bujumbura. Inkuru iwaje rero nuko tumaze kuronka amakuru yuko hariho n'abantu bari bitavye Imana kubera bino bigwanisho. Hano ndagaruka cane ku makuru karavugwa ku banyororo bare baguye mw'ibohero rikuru rya Mpimba kubera neza na neza aho bino bigwanisho biri hafatanye n'ibohero rikuru rya Mpimba. Bino bigwanisho rero bimwe byaraturitse bigwa indani mw'ibohero abanyororo atari bakeya baritavye Imana. Hari amakuru yibanza avuga ko abashika kuri 6 boba barapfuye. N'amakuru ataremezwa neza mugabo n'amakuru atangwa na bamwe mu banyororo bari mw'ibohero rikuru rya Mpimba bavuga yuko ibi bigwanisho vyahitanye abashika kuri 6. Muti rero vyagenze gute? Ejo ku masaha y'umuhingamo nk'isaha 12 zirenga iminota mikeya niho haduka ibintu biturika cane ngaha ku Musaga impande hafi y'ibohero rikuru rya Mpimba aho bita muri base. Hanyuma abanyagihugu barahunga bariruka kubera bumva urwamo rwinshi rw'amasasu. Mu ntango abarundi sinzi bari bazi yuko kumbure ikambi itewe ariko mugabo mu nyuma twagiye gutahura twongera turabasangiza kuri YouTube Urugendo News. Usibye ko uyu munsi tugarutse ngaha kuri seneri Nyankamugayo kugira ngo uwo batabibonye ku Urugendo News nababimenye yongerere mwongere mumenye ibiriko biraba uyu munsi uko vyagenze n'ivyononekaye kumbure amatohoza twageze ko mu nyuma twarabwiye yuko ari bigwanisho vyariko biraturika twongera turaremesha. Hano twarabasangije n'amajwi y'umuvugizi w'igisirikare c'u Burundi Gaspard Baratuza amajwi yiwe ariko arahumuriza abarundi avuga ati nta mutsi w'ishibere n'ibigwanisho vyaturitse vyari biri mu bubiko mugabo nta kindi kintu cinyegeje inyuma. Aya majwi ndibaza ko mwayumvise narabasangije ndashaka kandi tuyagarukeho gatoya n'ivyo abantu n'ikindi cabaye ni uguhumuriza rero abantu yuko ababijejwe bariko barakora ibishoboka kugira ngo ntihagire amasanganya menshi aba umuyaga nkuba bamaze kuwukuramwo. Ico ni ca mbere. Ica kabiri ni uko abegereye aho hantu ku Musaga bari hafi batojurugirika ngo baje kure birukanke buguma aho bari kiretse abegereye aho hantu abegereye ndibaza bamaze kubikora bigiye inyuma gato mugabo abari za Gasekebuye za Kanyosha hehe Kinindo ntihagira aho baca bagume hamwe ntihagire ikintu gihava ngo bahure n'amasanganya y'ivyo biriko biraturagurika. Rero inzego zibijejwe ziko zirakora bishoboka kugira ngo ivyo bize guhagarara. Abantu borema ibitero vyabaye nkuko bamwe bari batangiye kubivuga ndamana gato. Twagomba rero guhumuriza bene igihugu yuko ababijejwe bariko barakora ibishoboka kugira ngo barabe yuko nabo bakomeretse bajana kwa muganga. Abantu muri mu groupe mumenyekanisha ibi bintu ntajya abantu bahunga mubwirana abantu ngo ni muri Kamuha munze muri Iskamu ububiko bw'ibigwanisho nibwo ngo buturitse babwirana abantu ngo ntajya abantu bahunga nabwo n'umusirikare araho mugenzi ngo bamwe baragaragaza barabukunda ibintu byohagarara ono ububiko bwantuze buturitse bw'ibigwanisho kandi ivyo bitubagurika ngo nivyo nyene bimwe biracuragurika sawa sawa. Bwa gisirikare ahari ububiko bwa gisirikare niho habaye sirikwi muri Kamuha urumva amasasa araturika ibiki byose urumva bica bipararangana habateye sirikwi mu bubiko bwa gisirikare muhumurizanye basha kugira ntimugomora igihugu nk'uyu nguyu ngo gisagara baragituriye kirahiye we numva kari ngoroji gusa nibatekane nimagaze yanuze yabaze irikirasha ego nimagaze y'ibigwanisho yabaze irikirasha komera kugeza n'ivyo abantu n'ikindi cabaye ni uguhumuriza rero abantu
yuko ababijejwe bariko barakora ibishoboka kugira ngo ntihagire amasanganya menshi aba. Umuyagankuba bamaze kuwukuramwo, ico ca mbere. Ica kabiri ni uko abegereye aho hantu ku Musaga bari hafi batoje urubwirika ngo baje kure birukange, boguma aho bari kiretse abegereye aho hantu. Abegereye ndibaza bamaze kubikora bigiye inyuma gato, mugabo abari za Gasekebuye, za Kanyosha, hehe Kinindo ntihagire aho baca, bagume hamwe ntihagire ikintu gihava ngo bahure n'amasanganya y'ivyo biriko biraturagurika. Rero inzego zibijejwe ziko zirakora ibishoboka kugira ngo ivyo bize guhagarara. Abantu borema si ibitero vyabaye nkuko bamwe bari batangiye kubivuga ndamana gato. Twagomba rero guhumuriza bene igihugu yuko ababijejwe bariko barakora ibishoboka kugira ngo barabe yuko nabo bakomeretse bajana kwa muganga. Twese Burundi ndabaye ikaze muri amakuru twira tubashikirize. Ubu naho inkuru imwe ukwayo nayogiye mu camake y'amakuru. Abantu bose baba mu gisagara ca Bujumbura kuri uyu mugoroba bariko barumva ibintu vyinshi biturika. Muri ico gihe rero umuvugizi w'igisirikare c'u Burundi Gaspard Baratuza abicishije ku rubuga rwiwe rwa X arahumuriza ko ari ububiko bw'ibigwanisho bwo mw'ikambi bita base bwatewe n'umuriro bwa gisirikare. Ahari ububiko bwa gisirikare niho habaye sirikwi muri Kamuha. Urumva amasasa araturika, ibiki byose urumva bica bipararangana. Habateye sirikwi mu bubiko bwa gisirikare, muhumurizanye basha kugira ntimugomora igihugu. Nk'uyu nguyu ngo gisagara baragituriye kirahiye, wewe numva ko ari ingoroji gusa. ariko umuriro, ibintu biriko biraturika, ibi nivyo ndiko nababwira ko vyari bibaye mw'ijambo ry'umuvugizi w'igisirikare c'u Burundi Gaspard Baratuza. Mwumvise yuko nawe avuze ukuntu vyagenze, avuga ati ni ikibazo catewe n'umuyagankuba. Ibigwanisho vyari bibitse ahantu umuyagankuba wateye bica bitangira guturika. Murazi ibigwanisho ko kimwe giturika ikindi kigaturitsa ikindi. Amakuru tumaze kubona rero ni uko vyikekwa ko harimwo n'ibigwanisho kumbura ivyo vyarateye uyu muriro, kuko baravuga ko harimwo ibigwanisho vyari bishaje, vyari bibitswe igihe kinini. N'amakuru nyene tutaremezwa neza, mugabo baravuga ati birashoboka ko ariyo nyindamuvano y'umuriro, kumbure vyo arivyo vyacanye umuriro bitangira guturika, hanyuma umuriro ucuraka. Nawe murumva ko ahari umuyagankuba nawo uca utera ibibazo vy'uko biguma bituragurika, kuko iyaba wari umuyagankuba nyuma yaho bawuciye ntivyari kuguma bituragurika, mugabo vyagumye bisota gushika mu masaha ya 4 y'ijoro. Niho twarose amakuru ya nyuma ko n'ubundi vyari bigiturika, kandi vyatangiye isaha 12 zirenga gatoya z'umugoroba. Ni ukuvuga vyamaze amasaha menshi cane. Bimwe rero vyaraguye mw'ikambi indani, ibindi bigwa mu mihana, ibindi bigwa mu banyagihugu, ibindi bigwa mw'ibohero rikuru rya Mpimba, aho vyahitanye n'abantu. Bivugwa ko vyahitanye abantu bashika kuri 6. Nababwiye ko ari amakuru ataremezwa neza, mugabo bivugwa yuko vyahitanye abantu bashika, abanyororo bashika kuri 6. Birababaje cane. Umukuru w'igihugu c'u Burundi Perezida Evariste Ndayishimiye nawe ahejeje guhoza abarundi. Hano ndabasangiza X yiwe, aho amaze kwandika avuga ivyaraye bibaye, avuga ati turahojeje abarundi bari bahuye n'isanganya. Reka ndabasangize iyi X ya Perezida Evariste Ndayishimiye. Nawe arahoza abarundi akavuga ati turahojeje abarundi bahuye n'ibi vyago vy'ituragurika ry'amabombe. Reka ndabasangize iyi X murantunga gatoya. Uru ni urubuga rwa X rw'umukuru w'igihugu c'u Burundi Perezida Evariste Ndayishimiye. Sinzi ko mubibona, yamaze kwandika, yatangiye yandika mu rurimi rw'igifaransa, ariko aca asozera yandika no mu rurimi rw'ikirundi, avuga ko ahojeje abagize ivyago biturutse ku muriro wadutse mu bubiko nk'uko yavuze. Reka ndavyagure murabe neza. Yavuze ati ndahojeje
abagize ibyago biturutse ku muriro wadutse mu bubiko bumwe bw'ikambi y'igisirikare iri muri zone Musaga, turahumurije abarundi bose, inzego z'igihugu ziri ku kivi kugira ngo zitabare kandi zibandanye zikinga kugira ibintu bisubire mu buryo. Imana irinde Uburundi. Iri ni itangazo yashize hanze riri mu ndimi zibiri nk'uko mubibona, yatangiye hano hejuru abivuga mu Gifaransa, hanyuma mu nyuma aca abivuga mu rurimi rw'Ikirundi. Ejo rero hoho Gaspard Baratuza wewe yavuze ko ibi vyabaye, nawe nyene yaremesheje Abarundi ababwira ko ivyabaye vyabaye isanganya, mu gihe Abarundi atari bakeya bariko baritegura ahubwo guhunga. Twe twaciye tugerageza natwe kubishira hanze, turabisangiza Abarundi, turabaremesha, turababwira ati ni ibigwanisho vyaturitse ku Musaga, ntabwo ari igitero. Abantu bari batangiye kugira ubwoba bavuga yuko mu by'ukuri batewe. Murazi ko ingoma yagukanze irahumugahunga. Murazi ko Abarundi benshi bibereyeho mu bwoba kubera kahise k'Uburundi, rero babonye ibintu nk'ibi baca bagira ubwoba. Mugabo amakuru tumaze kuronka kandi yizewe neza naya mubonye yuko ibi vyabaye mu by'ukuri ntabwo ari igitero cabaye, ni ibigwanisho vyaturaguritse. Ibi rero bisobanuye iki? Turavye umwanya vyamaze biriko biraturagurika, biragaragara yuko harabuze gitabara, harabuze abazimya, harabuze ubuhinga bwo gushobora kubizimya, kuko mu bindi bihugu usanga bafise ubuhinga bwo gutabara ahantu nk'aha. Habaye ikintu nk'iki baragerageza mu buryo bushoboka bwose, uburyo bwose bushoboka, bakagera aha hantu hariko habera bino bintu mu buryo bwihuse. Ni ukuvuga namwe muravyumva, ni amabomba ariko araturika, uyitayemwo yokwica. Mugo bobo bafise ubundi kuntu batunganije umutekano wabo, buryo habaye ikintu nk'iki bashobora gutabara abantu bariko bahura n'ibi vyago. Ibi rero ntivyabaye kubera ko twebwe sinzi ko kumbure ari uburyo canke ubumenyi atari bwinshi cane ku bijanye no kwicungera canke no gutabara. Reka mvuge no gutabara. Birababaje cane kubona dushobora guhura n'ivyago nk'ibi hanyuma ntihagire abashobora gutabara, kubera kumbure imvo z'uko atari uko batabishaka gutabara, ari imvo z'uburyo bukeya. Nk'ubu nk'abanyororo bari bapfuye bagwa mu bohero rya Mpimba, bari bazize ubusa, kandi murumva yuko ari ibintu bibabaje cane kubona umuntu wafunzwe agaca agwa mw'ibohero. Iri ni isanganya ryoshikira uwariwe wese, mugabo mu by'ukuri ntibatabaye, bararindiriye biraturagurika, birarinda vyonyene birahera, biriheza. Hanyuma ikindi kintu kibabaje nuko Gaspard Baratuza yabwiye abanyagihugu ngo ntibahunge, mu ntumbero yo kubaremesha avuga ngo abari mu nkengera z'igisagara ngo bagume, ngo babanze bareke kwegera, ariko anababwira abandi ngo bagume aho bari. Byumvikana ko ari nabo vyaguye ku muhira, kumbure bagumye aho bari bijejwe yuko umutekano wabo ukwiye. Ibi navyo nyene birababaje kubera ko nk'abo bahuye n'ibi vyago kandi bijejwe ko baza gukingirwa, hanyuma ntibakingirwe, murumva ko ari ibintu bibabaje cane. Mu vyononekaye rero cane cane, usivye ngaha mw'ibohero rikuru rya Mpimba, baravuga yuko ku Musaga hariho abantu baciye birara mu nzu z'abanyagihugu bamwe bari bahunze kubera ubwoba, barazibomagura, bariba ibi bintu vyo mu mazu. Nabo n'abatimba rero bakagenda guhangana n'uwo muriro, abo baratakaje ibintu vyinshi. Saho gusa mu Bwiza baravuga ko hariho ibibombe vyaza birava hariya bikagwa mu Bwiza. Ahandi havugwa ibintu vyononekaye ni muri quartier ya Gisandema. Gisandema nayo murumva ko iri kure cane gose. Aho tutokwegera kuvuga ni mu Kinanira no mu Kanyosha. Aha hose baravuga ko hari ibintu vyinshi vyononekaye bitewe n'ibibombe vyaguruka bikagurukira hano hantu, kandi murumva ko vyaguruka bitagira n'amerekezo y'iyo bija, kubera ko vyaturikira aho vyaturika bija iyo bishaka, kubera ko bivanye n'ukuntu kumbure vyari bibitse. Ibi vraiment ni ibintu bibabaje cane gose. Nababwiye ko mw'ibohero rikuru rya Mpimba hoho bavuga ko hariho n'abantu bitavye Imana. Muvyo bari vyo navyo nyene vyari bibabaje cane gose. Ico twamenyesha coco nuko nk'ivyononekaye mu gisirikare c'Uburundi ntibarabivuga. Perezida Evariste Ndayishimiye yatanze itangazo mu masaha twinjiye mu wundi musi, kuko ibi vyabaye isaha 12 z'umugoroba, ariko yashoboye gutanga
itangazo ryo guhoza abarundi no kubaremesha isaha indwi irenga y'ijoro twinjiye mu itariki imwe y'ukwezi kwa kane niho yabwiye abarundi iti mureme kumbure yari afatiriwe I don't know mugabo yaratevye nabo nyene guhumuriza abarundi bigitangura guturika hari abantu baciye biyumvira ko yoba ari kudeta murazi ko ibintu vy'amakudeta mu Burundi bimenyerewe ariko Perezida Evariste Ndayishimiye mu nyuma amaze kuvyumva yarongeye yandika ubundi butumwa mu rurimi rw'igifaransa arahumuriza amakungu aravuga yuko ikibazo yagifashe mu ntoke arahumuriza amakungu aravuga ati nta ngorane nimwe habaye nta kudeta nta nteguro ya kudeta ikintu rero kiriko kiravugwa cane ubu nuko ububiko bushobora kuba bwaturiwe ndasubiramo none nkavuga ko bino bintu atacemezo kihari mugo bavuga ko bushobora kuba bwaturiwe kubera ko hariho n'ibindi bigwanisho vyoba vyari vyazanwe mu bubiko vyo gufasha leta ya Kongo ibi navyo nyene ntivyemezwa mugabo bavuga ko kumbure hoba habaye guturira ibigwanisho none koko vyoba ari vyo uwoba yarabituriye ninde boba babituriye kubera iki ibi navyo nyene nitwamara kubimenya tuzobigarukako ariko hari ikintu kimwe novuga rero gikomeye cane gose hari ibintu vyononekaye abantu bahunze abana batanye n'ababo namaze kubona bamwe mu bamusitanteri batwara hariya batangiye gutanga amatangazo kugira ngo abatakaje abana baje kubatora ariko ntibagire ko hari abantu baraye bibwe abandi amazu yabo yabomaguritse imodoka zahiye ibintu vyononekaye ibi ni ibintu leta ibwirizwa guca itegekanya gushumbusha bahuye n'ivyago canke kubaronderera ahantu bashobora guca baba kuko ibintu vyononekaye mu vy'ukuri ni vyinshi ndabibutse ko iyi kambi ya base yari ifatanye n'amazu y'abanyagihugu na ifatanye na Kinanira 3 hepfo ya base na Kinanira yo hirya Musaga haruguru ahantu hose hafatanye n'iyi kambi murumva yuko yari indani mu mihana y'abanyagihugu haruguru hino yaho hari Réseau Centrale bavuga ko ari ku Mpimba ibohero ryo ku Musaga mwumva yuko ni ibintu biteye ubwoba ibintu vyari bibaye ngaha ubona bwango rero basaba yuko hoca hamenyeshwa vyibuze abantu bahuye n'ivyago aho barakitse umusaya abahuye n'ivyago bagashumbushwa abana batakaye bagatorwa ibintu nk'ivyo ariko reka tugere ngaha kumbure ntituramenya vyinshi nitwaza kuronka andi makuru turazabura ngaha tuyabahe ngayo nguko nuko vyari bigenze nta wateye yewe nitwamara kuronka amakuru akwiye neza turaza kugaruka tuyabahe murakoze cane reka ndabashimire